Banyanzelise ukuba kutyeshelwe umzila kungenwe kwezinye zezakhiwo abahlala babamba umngcelele eMthatha, betyhola ngelithi isakhiwo iLudidi kunye nehotele iTranskei ziziqubu zeziyobisi notywala. Iqela iMarch and March lityhole ngelithi belifumene umyalelo kumasipala othi kungayiwa kwizitalato ezithile. Inkokheli yeMarch and March uJacinta Ngobesezuma uthi awukho umthetho obathintelayo ukuba bahambe kweziphi izitalato nanjengoko amapolisa ebezama ukubathintela. No, khathi si-apply for i-route sa-submitha le route esihamba ngayo manje amaphoyisa refused athi sohamba ngale eThandowe ibona. So we were reminding them ngoba we consulted the law and awukho umthetho lo osho njalo ukuthi kumele basinqabele where to go and tell us where they want us to go. So there's no such law, and that's why we took this route, because we're exercising our constitutional rights. Lo mngcelele ulandele eminye eliqela kwilizwe jikelele ememelela ukuba abemi bangaphandle abangenazimpepha nabo babandakanyeka kulwaphulomthetho balikhwelele eli. I-documents zabo azikho right. Secondly, njengoba befikile belapha nje bafike badestroy abantwana bethu babanike i-drugs, abanye babenze i-prostitution. So abanye ke bane-shops ezinabo bazivuleyo fumaniseka ukuba ubungacela i-permit abanayo. Even noba u-illegal, uba u-illegal wenza ufaka iziyobisi apha sinqanda loo nto. Badlulise uxwebhu lwezikhalazo noluthe lwamkelwa lilungu lekomiti kasodolophu wekumkani Sabatha Dalindyebo. Undabezinhle uGwabeni uthi banalo ulwazi lolwaphulomthetho oluqhubeka kwihotele iTranskei nesakhiwo iLudidi, kodwa luxanduva lwesebe lemisebenzi yoluntu ukulwa nolwaphulomthetho oluqhubeka kuzo. Sinalo ulwazi especially kwezi building othetha ngazo but zezika public works eza buildings are not, they don't belong to umasipala, but ke sinalo ulwazi we are working with the public works ekulungiseni into yoba abantu aba-occupaye eza spaces ngaphandle komthetho babe bayaphuma. Ukwathi badinga intsebenziswano yesebe lemisebenzi yoluntu nesebe lemicimbi yezekhaya ukuba bakwazi ukulwa nabemi bangaphandle abophula umthetho. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK TV eMthatha.